นี้จะมาพูดถึงวิธีการทำเสียง th sound นะคะวิธีการทำเสียง th sound แบ่งออกเป็น2แบบนะคะคือแบบ unvoiced กับแบบ voiced ค่ะส่วน place of articulation เหมือนกันนะคะคือ interdental คือลิ้นอยู่ระหว่างฟันบนกับฟันล่างค่ะส่วน manner of articulation ก็เหมือนกันค่ะคือ fricative คือเป็นเสียงที่พ่นลมออกมาเท่านั้นค่ะเริ่มจาก th unvoiced กันเลยนะคะ meaning คือจะมีเพียงลมเท่านั้นที่ออกจากปากของเราค่ะส่วนสัญลักษณ์ IPA ประมาณนี้นะคะเสียง th unvoiced จะออกประมาณนี้ค่ะเช่น thin ค่ะต่อไปเป็น th แบบ voice นะคะ meaning คือการทำเสียง th ผ่านเส้นเสียงจะเกิดการสั่นค่ะ IPA เป็นแบบนี้นะคะth voice จะออกประมาณนี้นะคะเช่น then ค่ะต่อไปเป็นตัวอย่างคำ th แบบ unvoiced นะคะเริ่มจาก nothing แปลว่าไม่มีอะไร thank แปลว่าขอบคุณ thin แปลว่าบาง mouth แปลว่าเดือน Thursday แปลว่าวันพฤหัสบดีต่อไปเป็นตัวอย่างคำ th แบบ voice นะคะเริ่มจาก this แปลว่านี่ death แปลว่านั่น then แปลว่าแล้วก็ together แปลว่าด้วยกัน other แปลว่าอื่นๆfirst second third fourth fifth sixth seventh eighth ninth 10th 11th 12th 13th 14th 15th 16th 17th 18th 19th 20th 30th 40th 50th 60th 70th 80th 90th 100th 400th 500th 1000th They threw 3 feathers to the roof. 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 Room 333 on the third floor. Rent for $33 and 32 cents. Room 333 on the third floor. Rent for $33 and 32 cents. Is this the thing? Yes, that is the thing, but not this thing here. The thing there. Is this the thing? Yes, that is the thing, but not this thing here. The thing there. Father, mother, sister, brother, walk from here to there to be with one another. Father, mother, sister, brother, walk from here to there to be with one another. I toss, but the toss I toss, what's the toss that I toss? I toss, but the toss I toss, what's the toss that I toss? I toss. ลองไปฝึกกันดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ